Цӕгат Ирыстоны карантины сӕхгӕдтой дыууӕ скъолайы ӕмӕ дыууын ӕртӕ рӕвдауӕндоны. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Сергей Меняйло бабар кодта уавӕрмӕ бӕстон цӕстдард снысан кӕнын. Уымӕй уӕлдай, сӕргълӕууӕджы бадзырдмӕ гӕсгӕ иннӕ аз цы 30 рӕвдауӕндоны цалцӕг кӕндзысты, уыдоны хыгъдон гӕххӕттытӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг бацӕттӕ кӕндзысты. Дыууынӕм декабры онг бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом уыдзысты ӕхсӕрдӕсӕм гимназ, дыууын цыппӕрӕм скъола, стӕй Советская Цыкола ӕмӕ Мызуры скъолатӕ дӕр. Сергей Меняйло бахӕс кодта, цӕмӕй объекты цӕттӕдзинад нысангонд ӕмгъуыдӕй ма фӕиппӕрд уа. Объекты должны быть построены. И строительная готовность должна быть 100%. Объекты должны быть сданы и введены в эксплуатацию. Ввод в эксплуатацию означает, что надо дооформить документы, всего лишь навсего. Ӕмбырды рӕстӕг сӕргълӕууӕг бабар кодта, цӕмӕй социалон паспорты мобилизацимӕ гӕсгӕ кӕмӕ ӕрсидтысты, уыдоны бинонтӕй уӕлдай аразой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыдоны бинонтӕн дӕр. Куыд ма рабӕрӕг, афтӕмӕй афӕдзы кӕронмӕ дӕрддзӕф хъӕуты фӕзындзӕн фараст афтекы. Ӕдӕппӕтӕй 2000 дыккӕгӕм азы байгом 40. Уымӕй уӕлдай тагъд ӕххуысы автопарк баххӕст кӕндзысты 12 ног хӕдтулгӕйӕ. Хӕстӕгдӕр азы та ма самал кӕндзысты ноджыдӕр дыууын. Ӕрдзырдтой Дӕллаг Ларсы уадзӕн пункты уавӕрыл дӕр. Уӕрӕсейы арӕны сӕрты ахизынмӕ рады лӕууынц 750 уӕзласӕн хӕдтулгӕйӕ фылдӕр. Уый фӕдыл Сергей Меняйло бабар кодта бӕлццӕттӕн хъармгӕнӕн пункттӕ саразын.